Bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi pơdah, dua ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, tơ hmâo biă mơnŭm mơnit mông, kiăng yơh lĕ biă, ană ƀôn sang Dega ta anai lĕ Yuan ñu rŭng lu anih. Yua kơ hăng tơlơi đaŏ. Tui ih ƀuh ră anai Yuan hiư̆m pă lĕ ñu huĭ biă mă kơ tơlơi đaŏ ană ƀôn sang Dega ta. Pơ tơlơi đaŏ Yuan lĕ dăng Yuan ñu pô ñu ƀu huĭ ôh. Pơ ñu yap ta mơnuih dân số ñu yap dân tộc thiểu số ĕ. Pơ thiểu số hiư̆m pă ñu huĭ kơ ta mơnuih biă, pơ ñu mơnuih lu lĕ ñu ƀu huĭ ôh. Anŭn tơlơi đaŏ anai Tin Lành anai lĕ ñu răng huĭ mă ñu ñŭt ñu Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên anai. Sa, leh dơ̆ng Hội Thánh Tin Lành Tư Gia. Ñu huĭ mơ̆n. Hơnai ta kơ hmư̆ ta Hội Thánh Tin Lành Yêu Thương. Tui ñu tui wê mơ̆n hơnai ta. Tình yêu. Tình yêu. Hiư̆m pă tui ih ƀuh hơdră tơlơi anai ană ƀôn sang ta. Ñu ka ƀu thâo tui Yuan ñu huĭ, hiư̆m pă ñu huĭ kơ ta. Ih ƀuh plĕ kơ ană ƀôn sang ta či thâo. Snei ayŏng amai adơi, msĕ si lăm dŭm hră ñu čih lăm kơ ta ƀuh lĕ ñu pia anŭn, đăp ênang Aê Diê mâo tơlơi Aê Diê tŭm tŭl ôh. Ƀiădah Aê Diê tơlơi đăp ênang. Snăn drei đaŏ Aê Diê. Ñu huĭ snăk drei đaŏ Aê Diê huĭ thâo ƀuh tơlơi kơ sĭt nik. Yuan pia chân lý. Hai mơ̆ đa hai cách blŭ mkăn ñu pia lĕ anai. Sự thật. Tơlơi sự thật snăn. Lŏn ala dap ngơ drei anŭn lŏn ala drei. Mâo djŏ msĕ si ƀing mâo mâo đaŏ ôh. Ƀing mâo đaŏ anŭn tui hlue ñu, ñu laĭ tơlơi lŏn, lŏn kơnuk kơna cộng sản, ñu lŏn drei ôh. Ƀiădah drei đaŏ anai drei ƀuh lŏn drei, mơ̆ng ala dap ngơ drei. Si mơ̆ng ih thu pơnŭl dih. Thŭn 1834, mơdah anai ñu. Snăn drei ƀuh lŏn drei yơh, ñu mrâo mă yap mă hrơi 36 pă, thŭn 1875 đôč. Snăn yơh, Yuan rŭng răng. Tơlơi rŭng răng ñu anŭn ñu mâo, ñu pia anŭn, tiết lộ ôh. Msĕ si tơlơi rŭng răng ñu anai ñu tăng cường. An ninh tăng cường ñu msĕ si phung ñu pia anŭn, nao, ñu pia anŭn tơ ƀôn sang drei. Kăp dlăng răng tơlơi đaŏ. Mơnuih ñu čang brei ñu iâu čih čang Dega tơlơi đaŏ ñu pia đaŏ hơjăn đaŏ klă đuaĭ. Brei mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Mục đích ñu čang brei ñu quản lý. Ñu quản lý. Snăn ƀôn sang drei anŭn tơnŏk tự do tín ngưỡng, tơnŏk tự do tôn giáo ƀu mâo ôh. Yơh. Tơnĕt, ti ala dap ngơ Tây Nguyên Yuan pia anŭn, msĕ si Hà Nội ñu pia anŭn kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ anŭn tự do leh. Nhưng drei ƀuh ka mâo tự do. Yơh, yơh. Tơdah tự do anŭn, si ngă rơnŭk anai ñu dŏ mă krư̆ mơ̆n. Mrâo kơ hrơi ñu pia 19 mlan 12 anai đôč. Lu ƀôn sang drei ñu iâu, lu ƀôn sang drei ñu mă krư̆, ƀiădah ka thâo chính xác anai. Anŭn kâo čang thống kê, čih čang kơ čang brei ayŏng adơi drei mă, jih đư̆ anăn anŭn, brei kơ drei tơ anai, drei srăng ĭt tơ ala dap ngơ, tơ rơngiao dih. Yơh lah. Tal sa, ƀiădah tal dua, drei thâo krăn ôh tơnap anai, Aê Diê dưm dap drei mơdah tôm ƀing an nhân mơ̆ng dih. Tơ rơngiao dih. Tơ rơngiao dih. Drei mâo ñu pia anŭn mâo anŭn, hồ sơ tài liệu ñu mơ̆n. Drei čang msĕ si anai hĭn drei ñu mă 2023, khoảng tháng 7, msĕ si ñu mă anai Y Duy. Leh anŭn, ñu pia anai Pŏ Mlô. Mơ̆n drei ƀuh, ƀuh mơ̆n. Tơl mâo tơlơi năm năm, mâo năm năm. Yua ñu ngă anŭn ñu huĭ. Ñu huĭ drei mă wĭt lŏn ala drei. Riêng ñu anŭn, ñu laĭ anŭn, ñu laĭ bất hợp pháp, trái phép, nhưng drei ƀuh anŭn drei anŭn hợp pháp. Yơh lah. Jing lŏn drei, drei đòi hỏi ăt lŏn drei. Snăn ƀôn sang drei huĭ, kơ tơdah ñu pia kiă lŏn ala, ñu kiă hăng kơnong boh, kơnong phao. Hăng phao hăng kơtuang. Hăng ñu pia anŭn, hăng ghê, ñu čăm ping drei kơnua drei anŭn, Dega drei huĭ. Tơdah drei huĭ, drei ƀu blŭ đĭ anai anŭn. Si ngă. Dưi mơ̆ hă. Msĕ si tơlơi anŭn blah ti Ukraine, tơlơi blah ti anŏ Israel, tơdah ƀing khan ling anŭn, tơdah ñu huĭ kơ či anai mơnao anŭn tơjing mơ̆ hă. Si tơjing lŏn čar anai. Snăn yơh ayŏng amai adơi. Mơi thâo. Mơi arăng kơsem dlăng mơi. Arăng ñu tiếp cận mơi, arăng tĭm ê drao gôn čăm djai mơi. Drei anai hơdip dŭn leh. Kâo anai 50 thŭn leh kơ anai. Anŭn yơh. Anai kâo ñu pia tuổi già sức yếu leh. Có thể là Yuan pia anŭn, đời sống kâo anai chống chọi, Yuan pia anŭn. Chống chọi hăng bệnh tật anai kia, Yuan pia. Ih ƀuh mơ̆? Sĭt ngă čang kâo djai kâo săn asei mơ̆ng ƀôn sang, kâo djai dŏ duam ai mang. Yơh, yơh. Săn či čang ƀôn sang Yuan huĭ kơ drei, huĭ tơlơi sĭt nik. Yơh, yơh. Lŏm ta tơlơi sĭt nik. Drei kâo thâo blang ôh, lŏn ala drei anai. Ala dap ngơ drei anai, ñu tlĕ lŏn drei, drei laĭ ñu tlĕ lŏn drei, ñu čăm phiêng tơ kơnao drei, laĭ tơlơi đaŏ mâo tơlơi ngê anai, tơlơi sĭt nik anai. Anŭn ñu pia tơlơi sĭt nik ñu huĭ, Yuan pia bất an. Ñu mâo, ñu bình an ôh, bất an. Bất an. Drei lĕ bình an drei. Yơh lah. Snăn. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mơ̆n wa, ih lu ƀôn sang ih mơ̆ leh tui kơ anai tơlơi tlê. Yua dah tơlơi hơdip kơ ta ră anai lĕ kơ Yuan ñu huĭ kơ ta pơhiăp. Ñu ƀu huĭ ôh khă dah ta rơgơi, ta mơ̆ kơhnâo, ta mơ̆ mdrŏng, ta mơ̆ prŏng, ta mơ̆. Ñu huĭ kơ tơlơi anŭn, yua ră anai lĕ abih bang bruă ñu huĭ kơ ta pơhiăp anai ñu huĭ. Bơ mơ̆ mơtă mơtăn lĕ kơ ană ƀôn sang Dega ta. Ta anai thŭn tha lĕ. Tui kâo anai ƀiă truh 50, 70 thŭn anai. Ih lĕ 50 thŭn, thŭn lŏ. Lĕ dơ̆ng lu mĕt wa khŏm tŭ ta. Ta ƀu hiăp lĕ či hiăp kơ ta. Ta ƀu ngă lĕ či hiăp ngă ta. Tơpul ană ƀiă ta. Tơdah ñu ƀu rơpa, ñu ƀu hia ôh, amĭ ama ñu thâo. Ta kar kaĭ ƀu pơphat kơđi dih. Hlơi phat kơđi hơnai, thế giới lŏn ala, ñu yua tòa án lĕ hai. Tơdah ta ƀu pơdah anai ôh, ta ƀu ôh, Yuan ñu hŏk pơmă kơ ta pơdŏp hĭ tơlơi soh. Yuan ngă kơ ta. Ñu huĭ kơ ta, ta pơtô mơ̆, mlŭk mgu mơ̆, thâo pĕ phŏ mơ̆, săm ta ur. Ta hia, ta kơwưh rơkâo grăp mông. Mông anŭn ñu rŭ. Mông anŭn pô pơtlah kơđi čar tač rơngiao, Ơi Adai ñu mơ̆. Ơi Adai ñu thâo či rŏm tưh kơ pran jua ƀing pôl mă bruă. Iâu kơ ană ƀôn sang ta kơkuh kâo anai. Yua anŭn mơi dŏ anai ta ƀôn kơpui anai, lu arăng čut kơ mơi, wơ̆t ayŏng adơi ta pô mơsĕ mơ̆ dŏ wơ̆t Thái, wơ̆t pơ Mi, ti khi lui pơ pơhiăp. Khi lui pơ lĕ, kơ arăng ƀu pia khi pơ Mi ôh, kơ arăng mă hĭ khi. Tơlơi mă lĕ, ƀu djơ̆ yua mơi pơhiăp anai arăng mă. Arăng kiăng mă kơ mơi grăp hrơi mông laih. Yua ƀu djơ̆ mơi dŏ pơ Thái anai arăng kiăng mơji, mơi dŏ pơ plơi pla arăng kiăng mơji laih. Yua kơ anŭn mơi čang čai mơi hơdip anai, mơ̆ pran jua anai mơi dŏ hiăp. Tơ mơi ƀrư̆ thŭn tha, ƀrư̆ khua mơduôn laih, pran mơi tơdu, mơta mơi bum, mơta mơi tơngil, mông anŭn mơi ƀu dưi hiăp ôh. Mông anai mơi hiăp, mông ƀai mơi hiăp dah mông anŭn yơh. Tha dah khă dah ñu rơp djai mơi, ƀôdah ñu rơp prai kơ mơi, mơi ƀu ngă ôh. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ, chúng tôi không có gì để tiếc anai yơh. Không có gì để mất. Để mất, lăm lăm mơi pih laih, kiao tao mơi djai laih. Kơnung djuai mơi ñu pơdjai lu, ơi yă mơi ñu prai djai laih. Anŭn hăng anai lĕ đường cùng. Mơi nao pih, pran jua pih mơi hơdip. Wơ̆t djai wơ̆t hơdip mơi nao yơh. Yua dah mơi hŏk ăt mơi hơdip lăn mơ̆ hmâo Ơi Adai tŏng bit. Ƀu djơ̆ mơi kơnang kơ Yuan ôh. Ƀu djơ̆ mơi kơnang kơ bruă kơnăm lŏn ala ôh. Mơi kơnang Ơi Adai. Tơdah bruă mơi ngă ƀu djơ̆ ôh. Mă mơ̆ng 2009 dêh. Anai ñu Ơi Adai găn yơh. Tơlơi ta pơhiăp anai yơh. Yua hơget hơdră Ơi Adai tŭ brơi kơ mơi pơhiăp. Mă mơ̆ng hlâo truh anai. Yua anŭn mơi thâo abih bang bruă Ơi Adai ƀu lui raih kơ mơi ôh. Anŭn tơlơi soh mơnuih lŏn ala ñu lĕ gih lui wai ngă, lui wai ngă bruă kơ ñu. Samơ̆ mơi hơdip lĕ mơi kơ ngă, mơi mơdah, mơi ur, mơi krao. Mơi thâo luật quốc tế. Mơ̆ng mơi ayŏng adơi ruai, ƀơi yua lah ta dŏ čar arăng ta lah luă gŭ čar arăng, mơi luă gŭ čar arăng. Mơi nao čar Mi luă gŭ čar Mi mơ̆n. Mơi nao dŏ čar Thái luă gŭ čar Thái mơ̆n. Samơ̆ mơi ƀu djơ̆ phăn, mơi ñik ñak kơ čar Thái, kăn mưč mač kơ čar Mi lơi. Mơi mưč kơ Yuan ngă rŏh mơi. Luật quốc tế lĕ ñu lĕ anai, đứng nước này chống nước khác, soh tơlơi phiăn anai. Samơ̆ kơ mơi pô ră anai mơnuih người dân bản địa mơi hmâo chống nước khác. Mơi ră anai lĕ mơdơ̆ng kơ mơi pô hăng lŏn ala kơ mơi pô. Yua anŭn mơi mă ngă bruă mơi pô. Mơi ră anai lĕ mơnuih lánh nạn Yuan lĕ, mơi jing mơnuih dŏ kơdŏp. Mơi dŏ kơdŏp kơ mơi ngă, yua mơi dŏ pĕt. Mơi dŏ kơdŏp anŭn mơi kiăng ur, kiăng ră tŭ mă bruă ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ hơčâo mơi ôh, lu ayŏng adơi plơi pla dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih, đa tha sang yang. Đa pô ană ƀôn sang ta khăp lŏn čar lu krư̆ ră anai. Đa kiăng rơkâo tơlơi kơkal, đa pơkơdơ̆ng hăng hma pơdai, đa pơkơdơ̆ng hăng tơlơi Yuan ngă sat, ñu rơmă krư̆ lu mơai tăm yơh. Yua anŭn mơi dŏ ngă. Kơnơ̆ng kơ mơi pô mơi pơkiăng ôh, mơi dŏ lŏn čar Việt Nam dih, arăng hơdip mơi, mơi hơdip mơ̆n. Arăng hmâo sang, mơi hmâo sang mơ̆n. Arăng hmâo hma, mơi hmâo hma mơ̆n. Yua hơget mơi lui čih čang. Yua dah kơ mơi khăp ană tring mơi pă. Mơi khăp ană plơi pla, mơi khăp ană čar kơmar ta lĕ anai lĕ. Rin ƀun kơnăp tap, yua kơ Yuan kiăng kơ ri. Yua anŭn kơ mơi dŏ mơdah, kơ anŭn mơi ƀuh, ta ƀuh anŭn kơ anai. Snei kâo čang mơtă mơtăn mơh, tơm thrơi dŏ, truh kơ thŭn pha mrâo, thŭn 2025. Ƀiădah anŭn, kâo čang laĭ snei čih čang ƀôn sang drei đăm chia rẽ ôh, Yuan pơ chia rẽ là chết, đoàn kết là sống. Kơnuk kơna anai hĭn ñu nao grăp ƀôn sang drei ñu laĭ, drei đăm chia rẽ ñu laĭ, năm dân tộc. Ñu pia anŭn, 54 anh em dân tộc. 54 anh em ñu laĭ. Snăn drei mơ̆ ñu anh em mơ̆ ñu ôh drei. Drei lĕ ta pư drei. Sa ñu huĭ drei anŭn chia rẽ. Yuan mă chia rẽ thì chết, đoàn kết thì sống. Anŭn ñu čih lăm tơm hră Y-Markôs anai, kơdrêč 3 êlan 24, 25 čih snei. Tơdah sa ƀuôn Snăn ñu čih lăm tơm hră Markôs, kơdrêč 3 êlan 24, 25 ñu laĭ. Tơdah sa boh ƀuôn ala mtao bi pha hĕ ñu pô, ƀuôn ala mtao anŭn amâo dưi dôk ôh. Leh anăn tơdah sa boh sang bi pha hĕ ñu, ƀuôn sang anŭn amâo dưi ôh. Hlăm Yuan ñu laĭ, snei Yuan laĭ. Nếu một nước tự chia rẽ thì nước ấy không thể đứng vững được. Nếu một nhà tự chia rẽ thì nhà ấy không thể đứng vững được. Snăn đăm khăm pha ôh, đe drei. Đe Jrai, Drung, đe dih năm tỉnh Tây Nguyên, đăm khăm pha ôh. Đăm djăp ôh pô anai, đăm djăp ôh tơdơi. Tui si hră tơm hră Yakơ 2 lăn 1 ñu laĭ. Đăm djăp thêm thế, jai ti ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi kơkuh kơang. Snăn mơi dŏ tơ anai hlăm jih jang sĕ si bruă, phung ih duen mă bruă dih, arăng đăm đuaĭ tui lơmăn, đăm duah tơlơi mơneč čang pim ji. Snăn ñu čih hlăm Yakơ, ñu čih hlăm Êsai kơdrêč 53, lăn 5. Ñu čih snei. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ: Nhưng người đã vì tội lỗi chúng ta mà bị thương tích, người bị, ñu pia anăn, tội lỗi chúng ta mà bị vết, bị thương, yua dah tơlơi soh drei. Ƀuôn sang. Sĭ yua Khua Yang Yêsu arăng čăm pĕng nuan snăn mơh. Tơlơi arăng đuaĭ tui mơ̆n mơi, tơlơi arăng đuaĭ arăng juă, arăng đe juă sĭ ih duen anai dih. Yua dah ih duen čăm ƀuôn sang drei mơ̆ tĭng tơlơi sĭ sa. Snăn ƀuôn sang drei đăm khăm pham thêm thế ôh. Tĭng sa bĕ. Ênuk anai kơnuk kơna ñu čang thua laih drei. Ñu thua, ñu huĭ snăk. Ñu càng tăng cường. Ñu càng tơjuă, ñu càng soh lu. Anai arăng 4.0 arăng thâo jih jang laih. Anăn brei ih cung cấp thông tin jih jang kơ mơi čang thâo, čang brei hưn dah. Snăn kâo mĭn laĭ jăk lu. Ti ƀing mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang anai hlăm jih mông tơ ayŏng adơi kơmơi. Mơ̆ng mơnit mông kơmơi ră tơlơi kơ tơlơi lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dega tơ čang rơmang. Laih tơdah ih hmư̆ kơmơi ră ruai ka ƀu tôm nôm lĕ ka ƀu găl ôh rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ. Laih tơdah rơkâo tơ ih mă brei kah pha lu mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing anai. Yuăn pia thông tin chia sẻ.